Psalms chapter 66 verses 1 to 8. For the director of music, a song, a psalm. Shout for joy to God, all the earth. Sing the glory of His name. Make His praise glorious. Say to God, how awesome are your deeds. So great is your power that your enemies cringe before you. All the earth bows down to you. They sing praise to you. They sing the praises of your name. Come and see what God has done, His awesome deeds for mankind. He turned the sea into dry land. They passed through the waters on foot. Come, let us rejoice in Him. He rules forever by His power. His eyes watch the nations. Let not the rebellious rise up against Him. Praise our God, all people. Let the sound of His praise be heard. When I
kasikat na marswa, awan itipag sa dagang, nagkabibildan ka, di ka makapanakilta, kapabangan ka, pagayatan, amin matumpala. Awan nang iparaswakin ka, kasikat na manswa, awan ilipag sa dagang, nagkabibildan ka, di ka makapanakilta, kapabanganan ka, pagkayatan, aming matumpala. When sikhati Diyos, itiag na ngayon, dayabot na tanong, kapot ang sikat Diyos, anyaman, ikasasaad mo, tunay mo pagkal ka, kasiksikati Diyos. Di kabayaran na taman, tinabilig mo, itinaganin, idayaw, hagnanan mo, kasi kalati umawa, ipampalaya ko, di malagdan, kapapunan sikat Diyos. Huwag sikati Diyos, itiyag na layon, dayagong na tanong, kapunan sikat Diyos. Anyaman, ikasasaad ko, tunay mo't patalkan, kasiksikati Diyos. Mapagdagan ang talinain, di malagdan, ikinagos mo. Mapagdagan ang talinain, di malagdan, ikinagos mo. Kung sikati Diyos, itiyag na layon, dayagong na tanong, kapot ang sikat Diyos. Anyaman, ikasasaad ko, tunay mo pagtalkan, kasiksikati Diyos. Mapagdagan ang talinain, di malagdan, ikira Diyos mo. Mapagdagan ang talinain, di malagdan, ikira Diyos mo. Naimbag, ngal daw, kanya amin kakabsat, madaydawi ti Apo. Nagkantay mo na ni Tigundaway, tapos ti kastakit, makapagadal tayo kadagiti so ti Apo. Dito yung week kakabsat, kat ado dagiti banag mabalintay lat nga ipagyaman ni ti Apo. Kanya? And I believe nga, dakaw diti tata, dumdumag ka, dito yung mensahe, hindalan na kay ti Apo. Kat sapay ko ma, ilipas tayo kakabsat, tapos ti kasta, agserbi tayo ito yung pamigsa tayo ti spiritual nga biyag tayo, ken encouragement ka sa tapno iti kastakat makapagtultuloy tayo nga agserbi iti Apo. Iti kasar kakabsat ket aday iti singsing nga pamaneknek dagiti duwa nga agin na yan ayat nya. Tapno iti kastakabsat ket may pakita da kadagiti daddu mga adajay makaimimatang iti simbolo iti panagayat da. Iti daga kakabsat ket may kan iti mohon nya. Tapno iti kastakat pamaneknek nga dayta iti pagpatinggaan iti daga nga bingay mo. Iti eskwela ket addamad kakabsat datay diploma nga maitad kanya tayo.
tapno pamanik lang harod nga nalpas ka iti adal mo. Ket iti tao kakabsat, talaga nga sigurista isuna. Makunha tayo nga sigurista, takanayon nakasapulan na iti pamanagnag, tapno iti kasta ket mamati nga talaga isuna. Amo ni Apo Jesus nga namaminsan ket adda datay pagkapsutan tayo kakabsat. Dati pa nagtalek ni Apo, no adda dagiti banag nga sante nga magkita, ket saan nga nalaka. Kakabsat niya, pa-check nga kapadasan tayo dito yan, no adda dagiti kariti Apo, ngumno sante pa nga magkita, dagiti sinyales nga, iti Apo, dagiti nga kidkid dawen tayo, wenno pagtaltal kan tayo kan kuana, wenno dagiti karina, na awan pa'y dagiti sinyales kakabsat nga talagang maawat tayo dagitoy, kasla nagrigat nga talaga, iti agtalag, iti Apo, kadagiti kakasto nga gundaway kakabsat. Dahito iti gapuna, nga sakbay nga nagpangato ni Apo Jesus, kat nagparang paiso na kakabsat, kadagiti adalan, nga kastaunay iti buteng da kaday nga tiyempo, gapo iti panangidadanes, dagiti padadamit lang nga Hudyo. Imbati na kadagiti adalan na kakabsat, iti talged, nga iti kaadda ni Kristo, kadagiti namati, dahito titulo tayo kakabsat, kit umuna, nangiyeg iti pamindisyon. Dahito man kakabsat dadya na adal tayo, idi napalabas nga lawas. Nga dahito nga bindisyon, kat may papan iti kapya nga insagot kanya tayo iti Diyos. Malagip yung pa'y kakabsat. Nya? The what and the why. Anya dahito nga kapya nga insagot kanya tayo iti Diyos. Kanapay nga may bilang dahito yung kakabsat nga, kadakkelan nga bindisyon nga intad kanya tayo iti Apo. Iti may kadwang kakabsat nga topiko nga intayo nga adalan, kat nangibati iti pamaniknek. Kunana iti Juan chapter 20 verse 20. Sana impakita kadakwada dagiti imana ken iti bakrang na. Kasta unay ti ragsak dagiti adalan iti pan nakakita da iti Apo. Ket manipod iti daytoy nga bersikulo kakabsat adda iti duwa nga puntos nga intay adalan umuna mangisagot iti nananay nga pan nakaisalakan ken may kadwa mangidalan iti narambak nga panagtultuloy. Mapantayo man diyo muna kakabsat, mangisagot itinananay nga pan nakaisalakan. Kunana, iti teksto tayo, sana impakita kadakwada dagiti imana ken iti bakrang na. Panggap iti Diyos kakabsat, ngayam ammo iti kina Diyos na kadagiti tattao. No saan nga pagayatan iti Diyos, ngayam ammo iti bagina kanya tayo, haan tayo pulos kakabsat nga ammo iti Diyos. Iti lang bugpugtong nga anak kakabsat ni Apo Jesus, iti adda kabalan na nga mayam ammo kanya tayo iti Ama. Kunana iti John chapter 1 verse 18, awan pa iti nakakita iti Diyos, tilaeng bugbugtong nga anak akadua ti Ama, iso tinangipakaammo ken kuana. Kabalan na nga ilawlawag kanya tayo, iyam ammo kanya tayo, iti may papan iti Diyos Ama. Baban iti sao, baban iti aramid ni Apo Jesucristo, namammo tayo kakabsat, na ilawlawag kanya tayo, iti may papahan, iti Diyos. Dahito iti kang runaan nga punto na, iti entero nga libro iti Juan kakabsat. Nangibati iti Diyos, iti pamaniknek, nga isunalaang, iti makaisagot, iti nananay, nga pan nakaisalakan, kanya tayo kakabsat. Idi impakita na kadagiti adalan na, dagiti ima na, kiniti bakrang na kakabsat, pinanagnagan na nga nagungar isuna iti may katlong aldaw ket pinarmek na iti supapak iti basol nga iso iti patay. The empty tomb doesn't mean empty promises, but it only means that death, which was the worst experience, is temporary. Ket nasauwan kakabsat nga di pakita na kadagiti adalan na dagiti ima na ken iti bakrang na kakabsat dayto iti mang panagnag nga isuna ket nagungar manipod iti patay. Pinarmek na, dajay, dusa, iti basol, nga iso iti patay kakabsat. Kat no kasapno nga nagungar ni Apo Jesus, kasantumet nga naisagot kanya tayo, ngayon ton umayag subli, kat agungar tayo tumet kakabsat, manipod iti patay. Ngay kan na tayo iti biyag nga agnanayon, no mamati tayo kenkwana, no awatan tayo suna, kas Diyos kan mangisalakan iti biyag tayo. Yes, kakabsat. We will live with Jesus forever. Idimpakita ni Apo Jesus kadagiti adalan na, iti ima na iti bakrang na kakabsat, awan iti baro nga misteryo, nga kayat na ngayam amu kadakwada, kayat na lang kakabsat nga panagnagan kadakwada, nga iti, nga isu na laeng, iti
nananay nga makaisalakan kada tayo. Dagiti sugat iti ima ken bakrang nakakabsat ket mangipakita lang iti nananay nga sakripisyo ni Apo Jesus. Dagitoy nga pambaneknek nga impakita ni Apo Jesus ket nangted ti kastaunay nga liwliwa kadagiti adalan na ket napukaw wenno lalipatan da kabsat datay buteng wenno amak nga marikriknada kadagita nga gundaway. Ket kalpasan na insagot na kadakwada iti kapya kastamat kanya tayo insagot kanya tayo iti Dios daytoy. Pinunas na dagiti amin nga buteng wenno amak nga marikriknada kadayta nga gundaway. Muywa kabsat talaga nga hanga nalakay ti paglalasatan dagiti adalan idi. Nya, no kumay ti tiyempo tayo tagat may satayo ka dagiti wanted. Nya, bribirokon da tayo, wenno kamkamatan da tayo iti linteg po iti basol nga tayo mat nga mo nya kasjay iti kasasada idi kakabsat iso nga kastalauna iti buteng dakit imbalunat da pay dagiti balayda. Ngam babaan iti panangi pakita ni Apo kadigiti ima naken iti bakrang nakakabsat napalagipan da may papantikin na pudno nga ni Apo Jesus ket iso iti mesyas iso iti mangisalakan iti sangkatauhan kakabsat. Daytoy nga nadyusan nga pamaneknek ket idalan na tayo nga sublian digiti kinapudno nga inaramid iti Dios iti biag tayo. When we remember about the resurrection of our Lord Jesus Christ, awan sa balig ang kabsat nga may palagip kanya tayo kuma, nohaan nga dadyay, sagot kanya tayo iti Diyos nga parabor na. Umuna ka dayto yan kakabsat, ket nawayawayaan tayo. Amen? Kunana iti Romans chapter 6 verse 18, nawayawayaan kayo iti basol ket tagabo na kayo iti kinalinteg. Naglawag dito yung kakabsat, sana tayo nga tagabo iti basol, no di kat tagabo na tayo iti kinalinteg, ket winayawayaan na tayo iti Apo kakabsat. Iso nga awan iti siya sinuman nga mabalin nga makalapad kanya tayo, nga agserbi, wenno agdayaw iti Apo, taitan, winayawayaan na tayo iti Apo. Namaminsan si tailangan kakabsat iti, mangpilpili nga agsubli iti Ehipto, idinto nga pinaruwar na tayo ni Apo ijayan. Anya kakabsat, namaminsan ket tayo pilang digiti daan nga panagbiag, idinto nga winayawayaan na tayo ni ti Apo. Ngamit iti dayto nga agsapa kas may palpalagip kanya tayo iti may papan iti panagungar ni Apo Jesus, sapay ko makakabsat, tahaanan nga datay, panagsubli tayo pelang iti panakay, balod tayo iti basol, no di kat panakapresyar ko iti wayawaya, ngayon sagot ni Apo Diyos, ito mong galmay sa kanya tayo. Nya ba'y kakabsat? Iti may kadwa, na ikapya tayo. Kunana iti Roma chapter 5 verse 10. Taidi kabusor na tayo iti Diyos. Ngam ita, pinagbalin na tayo agagayam na, babaen iti papatay iti anak na. Ita tagagayam na tayo iti Diyos, at dapay ang maisalakan tayo gapo iti biag ni Kristo. Naglawag dito yung kakabsat nga idi, ket kabusor na tayo iti Diyos, ngam itan pinagbalin na tayo nga gagayam na. And that we can sing, I am a friend of God. Nga I am afraid of God, afraid, no, not afraid, but a friend of God. Gayam na tayo iti Diyos kakabsat. Hanan nga dati kabusor, no di kat itan ay kapya tayo niti Diyos. Iti may katlawa kakabsat, napalinteg tayo. Kung na iti Romans chapter 3 verse 22, palintegan ti Diyos dagiti tataw gaputa mamati daken ni Jesucristo. Aramidan ti Diyos daytoy kadagiti amin ang mamati ken ni Kristo, tawan nga pulos ti pag dudumaan da. Anyan kakabsat nga nagragsak nga sagot manipod kini Apo. Talaga nga makapnek dayto nga panakaisalakan nga sagot kanya tayo iti Diyos kakabsat niya. When He revealed Himself to us, and then insagot na kanya tayo iti biag nga agnanayon, han lang kakabsat nga dadya nawayaan tayo, na ikapya tayo, nudigat kakabsat na palinteg tayo iti imatang iti Diyos. Managbasol tayo. Nya, di panunod tayo, di sao tayo, di rikna tayo, di panakirelasyon tayo, di sabali nga tao, mabigbig tayo dito kakabsat, ado, dagiti pagkurkurangan tayo iti imatang iti Apo. Iti naglabas man nga biag, wano iti daytoy, amo tayo kakabsat nga haan nga agsarsardeng iti sulisog, nga gapo iti daytoy kakabsat, at dalat tayo iti panag, basol. Nga mamuyo iti imatang iti Diyos, sanyat kunana ditoy. Iti Romans chapter 3 verse 22, ngayon basa tayo tatay, napalinteg tayon kakabsat. When we stand before God,
Nya, nukit kita na tayo itinasantuan ng Diyos kakabsat, it's as if we did not sin because we are now justified through our Lord Jesus Christ. Anyan kakabsat nga nagdakkel nga parabor nga insagot kanya tayo iti Diyos. Iti may kaupat kakabsat, kunana to'y napakawan tayo. Kunana iti Efeso chapter 1 verse 7, babaen iti papatay ni Kristo, nagunod ti wayawaya, ket napakawan digiti basbasol tayo. Anyan ang nagdakkel a parabor iti Diyos. Kakabsat, hanga babaan niya luwalo, hanga babaan ay interreligion, hanga babaan ay iti indaton mo, hanga babaan iti kinagwapo wenno kinapintas mo, hanga babaan kadagiti adal wenno kinabaknang tayo. No di kat babaan iti ipapatay ni Kristo kabisat nga datayo ket napakawan, manipod kadagiti basol tayo. Nagunod tayo kabisat iti wayawaya, ket napakawan digiti basbasol tayo. Anyan nga nagdakkel nga parabor iti Diyos kakabsat. Ya, nawayawayaan tayo, naikapiha tayo, napalintag tayo, napakawan tayo, babaan iti parabor ni Apo Jesus kanya tayo kakabsat. Iti karit nga rog kanya tayo kabsat. Iti kaadda ni Kristo kadagiti namati, kat nangibati iti pamaneknek. Nya? Kas naadal tayo tatay. Dagiti man kakabsat nga revelation ni Apo Diyos kanya tayo. Kat nangisagot iti anay nga pan nakaisalakan, tumunggal may sa kanya tayo. Kadagiti sanpay nga makamamuki ni Apo Jesus, nangagmo iti dayto nga mensahe, iti dayto nga agsapa. Ammom, bigbig-bigam nga awan pa iti relasyon mo ken kuana. Awan iti malagip mo agundaway, nga inaklon mo, iti sangwanan na nga managbasol ka, binigbig kan inawat mo isuna kas Diyos kan mangisalakan, dahito iti gundaway kabsat. Nga awatam ni Apo Jesus, iti biyag mo kas Diyos kan mangisalakan. Tapno iti kasakat maadan ka, iti biyag agnanayon. Basaam to, iti Romans chapter 10 verse 9 to 10. No mamati ka iti pusom, nya, nga ni Apo kat iso iti Diyos. Ni paduyak-yak tayo kadagiti bibig tayo. Nga iso na kat natay, nagungar. Tapno iti kasakit isalakan na tayo kakabsat. Tapno ka na tayo iti biyag ngagnanayon. May isalakan tayo. Kastoy ka indaklan kakabsat na di parabor nga insagot kanya tayo iti Apo. Katnuhan mo pa'y nga inawat ni Apo Diyos iti biyag mo, han pa'y nga naudi iti amin. Mabalin mo pa'y kakabsat, iso na nga asigan, kararag tayo iti Apo, ket awatam iso na personal iti biyag mo kasi Diyos kan mangisalakan iti biyag mo. Kadagiti mat nabayagan nga namati, kadagiti dikadan, nga kabsat, duduugan nga kuna tayo iti Ilocano, nga namati, iti karit para kanya tayo kakabsat, dagiti kuma revelation ni Apo Diyos iti panagbiag tayo. Dagiti ko na kumabanag nga inyam ammo ni Apo, iti dayto nga biyag tayo kakabsat. Kat may parangarang tayo mat kadagiti sabali nga tattao. Makikita mo't lang kadi iti sabali nga tao, iti Diyos nga nang waya-waya, nang palinteg, nang pakawan, iti biyag tayo kakabsat. Kamusta iti panagsao tayo? Kamusta iti panagrelasyon tayo? Kamusta iti panagtignay tayo kakabsat? May parangarang malangkid di kakabsat, nga taaya, nga iti Diyos, kat nangisagot ken ka, iti makapnek, apan nakaisalakan. Sapay ko mga kabsat, tagtuntunos dati pamati tayo, ken datay panag, tignay tayo. Iti may kadwa, nga yagna, iti imbati iti Diyos kanya tayo nga pamaneknek, kakabsat ket iso, iti mangidalan, iti narambak nga panag, tultuloy. Sana lang ang pakita kabsat ng iti makiniti bakrang na katuloy na dadya teksto tayo kuna na kasta unay ti ragsak dagiti adalan iti pan nakakita da iti Apo. Idi nailansan ni Apo Jesus awanan iti namnama dagiti adalan nga kabsat. Napnuan iti buteng ken amak iti puso da. Ada dagiti tarigagayan dalangan nga agusubli iti dati nga panagbiag da ala nagkakalap dalangan nga kabsat nya. Ngem idi nagparangisuna, kasta unay kakabsat iti ragsakda. Na isubli dya dati nga gagarda. Nya, amin nga panursuro, amin nga milagro, nga inaramidan ni Apo Jesus iti naglabas. Nagkaroon na naman ito ng bagong kahulugan sa kanilang
sitwasyon. Naging meaningful ang mga pangyayari na ito. Na noon, nung namatay ang ating Panginoong Yesus, paano na lang ulit sila mabubuhay? Parang ganun po. Parang napilayan da, naksa na pukawan kakabsat itinamnaba da. Kaday tangagundaway. Ngumidi nagparang ni Apo Jesus, nagsubli iti raguda. Nagsubli kakabsat da, ginamnama da, kad amin nga sinao ni Apo, amin nga milagro nga naramidan da, nagsubli kakabsat iti kay papanan na amin, dagitoy. Ket adda iti namnama. Una na iti Romans chapter 15 verse 13, sabay kumata ti Diyos apaggapuan ti namnama, punuwen na kayo ti amin arag-o ken talna iti pamatiyo ken kuana tapno dumakkel ti namnama yo iti panakabalin iti Espiritu Santo. Adda pa iti rag-o kakabsat kunana iti muna nga Pedro chapter 1 verse 8, ay ayaten yo no pay diyo nakita. Uray ita, mamati kayo ken kuana no pay sanyo makita ket agrag-o kayo iti dakkel ken nagloryan aragsak adi mayebkas. Rag-o ken namnama kabsat iti nyeg na kadakwada iti panagparang ni Apo Jesus iti nagbabatanda. No subyan tayo iti teksto kabsat, madakamat tayo nga uray dalanen imbalunat dagiti balay da gaputi amakda gapu iti buteng da. Ngimidimay ni Apo Jesus, kat sasagana damanen nga mamati, ken awatan isuna iti biyagda. Kalpasan iti daytoy nga nakabibit lang kabsatan niya nga transition iti faith da. Parang 3 days lang na meron yung suffering, yung agony, yung fear. Okay? Halo-halo na po lahat yung kanilang mga nararamdaman. Okay? Dato yung nga 3 days kakabsat nga transition nga naglasatan dagiti adalan. Kalpasanda, nagrambak da, ket nagtultuloy da nga nagserbi iti Apo. Kakasat mabasa iti libro iti aramid. No kasat no nga naisaknap iti ebanghelyo iti naduma-duma nga disso. Kasat no, babaen iti panagtulnog ken panagtultuloy dagiti adalan iti Apo. Sanda kabsat nga nagtalinaed nga naupay nga wenno mabukbukan. No di ket idi nakita dan iti presensya iti Apo, they went kakabsat to the different parts of the world to preach the good news, to make disciple, to baptize and teach dagiti sao iti Apo kadagiti na duma-duma nga nasyon. Ket saan lang nga dito yung kakabsat? Uray no adda pa iti panakaydadanes. If we read the book of Acts, it's very rich. Kadagiti pakasaritaan kakabsat no kasap no nga inlaban dagiti adalan iti pamati da. No kasat da kabsat nga pinanagnakan iti Diyos nga mag-iso iti mangisalakan kada tayo. Nga adda iti sagana iti Apo nga biyag nga agnanayon kadagiti amin nga mamati ken kuana kabsat. Ket ammuyo sakbaypay nga nauyos iti biyag dagiti nga adalan dagiti disipulo ni Apo Jesus sanda nga nagsarsardeng nga nagserbi iti Apo. Ket kakabsat insursurat da. Okay? Iti baro nga tulag. The book of Matthew, Mark, Luke, John, naging gana iti palting kakabsat, insurat da amin dagitoy, ket inrikrikos da kadagiti na duma-duma nga iglesia, inproduce, pinaaduda tapno iti kasta kakabsat, ket uray pay, aging gana iti dayto nga henerasyon, ket mabigbig tayo lata ni Apo Jesus, nga isu, iti kay kaisu na nga Diyos, kung mangisalakan iti biyag tayo. Handa kabsat nga nag-relax, nagsadot wenno, kas ko na nga rod ni Miss Manila, nag-chill. Han nga kasjay ka kabsat, handa ka chill-chill lang. No di ka talaga kabsat nga, inted da iti biyag da, in-dedicate da, in-devote da nga talaga iti biyag da kabsat. Tapno iti kastakit, agserbida nga talaga iti Apo. Ket madaydayaw iti Apo, gapo iti saan nga matukod nga ayat na kada tayo, inted na iti sibibiyag nga namnama baban iti panagungar ni Apo Jesus. No saan nga iti panagungar ni Apo Jesus ti pangnamnamaan tayo, sigurado nga nalaka nga magungon iti pamati tayo kahabsat. Ngam no sikakapot tayo iti namnama nga iniyeg ni Apo Jesus, saan nga maidap iti rag-o, bayat iti panagserbi tayo iti Apo. Anya nga ro iti karit kanya tayo kadagiti nga mensahe kahabsat. Sabay ko idinamati tayo iti Apo, idi inawat tayo na Apo Jesus iti biyag tayo kasi Diyos kan mangisalakan. Sapay kakabsatan ng ted, daytoy kanya tayo itinananay nga kapyaken, rag-o.
lukat tayo ka din, dagiti nakabalunat nga ruangan kantawa, iti biyag tayo. Wenno aging ganat at tayo kabsat, kat adapay lang iti panagladingit. Wenno adapay lang, dagi saan nga panang bigbig, iti si bibiyag nga presensya, iti Diyos, iti biyag tayo. Sapay ko mga kabsat, ta iti biyag tayo tatan, palubusan tayo nga iti Diyos, iti mangidalan, kan tapno iti kasta makapagtultuloy tayo, nga agserbi asiraragsak iti Apo. Kakabsat, mabasa tayo iti katuloy na, iti dito nga bersikulo, iti panagrespondi ni Tomas. Kat mabasa tayo iti John chapter 20, verse 24 to 29. Iti nagparang ni Jesus, kadagiti adalan, awan iti maysa kadakwada ni Tomas, amawagan iti singin. Impadamag nga rod, dagiti dadumang adalan kenkwana, nakita da iti Apo. Kinuna ni Tomas kadakwada, jak mamati no jak makita, kan maarikap, iti nagdalanan iti lansa, kadagiti ima na. Wenno masagid, iti bakrang na. Kalpasan ti may sa alawas, nagurnong manen, dagiti adalan iti uneg ti balay. Adda ni Tomas, nakabalunat dagiti ruangan ngam imay ni Jesus, kat nagtakder ti ayanda. Adda kumatal na kada kayo. Kinuna kadakwada. Sana kinuna kini Tomas, kitaam dagiti imak, ken arikapam toy bakrang ko. Pukawam ta dudwam ket mamati ka. Apo ken Diyos ko. Kinuna ni Tomas. Kinuna ni Jesus ken kuana, mamati ka kadiga puta, nakita nak. Nagasat dagiti mamati, no pay didak makita. Masapul nga kanayon iti pamanagnak iti tao. Kas dajay, naibagatay tatay kakabsatan niya, masapul ni sing-sing to prove that you love the person. Nya, masapul iti muhon tapno amom iti pagpatingga, masapul iti diploma, pamanagnak iti nalpasab nga adal mo. Masapul nga kanayon iti tao iti pamanagnak kakabsat. Di tayo matngarod nga mailibak, nga no maminsan kad adamat iti mang Tomas kadagiti puso tayo. Adda dati kababalin tayo kakabsat nga managduwa-duwa iti kabaulan kan iti kaadda iti Diyos iti biyag tayo. Nalaka nga maupay when nagduwa-duwa, oray nyo namin anunan nga napadasan iti parabor iti Diyos iti biyag na. Ngamkas kuna iti Biblia kabsat. Nagasat dagiti mamati, nupay, didak nga nakita. Sapay ko mga kabsat, tamasarakan tayo iti Diyos, nga awan iti mang tumasdan iti puso tayo. No di kat daday dakkel nga pamati, nupay di tayo nga nakita iti Apo. May baga tayo kumakabsat nga, Lord, kahit wala tayong pambayad ng utang, kahit wala pa tayong pambayad ng utang ngayon, I will trust that God will provide. Ano po? At dalat ako madadya pamati tayo kakabsat nga, uray man pa'y, naawan pa'y dadya resulta, no, anyaman dahi nga resulta, iti board exam. Makunatay lat ako makakabsat nga, agtalag tayo, iti kaadda, kan iti kabaulan, iti Diyos, iti biyag tayo. Kat numan pa'y kakabsat, ibati na tayo, dagiti gagayan tayo, gaputa nagdesisyon tayo, sumurot iti Apo. Sapay ko mga kabsat, tahan nga mapukaw, dadya panagtalag tayo, iti pamanagnak ngayong pakita iti Diyos, iti biyag tayo. The Lord has revealed Himself to us. Sapay ko mga kabsat, dito yung ibatan, dito yung panagnak kanya tayo iti Apo, iti biyag tayo kakabsat. Uray no hantay pa nga maragpat, dagiti arapap tayo, iti edad no plenano tayo. Nya na lang tayo gamin na-compute tayon. Naramid tayo jamatnan. Dayto nga tawen, kastuyak ton. Dayto nga tawen, ay ito tinaramid kon. Nya, ngimnuman payahan mo pa nga naragpat, dagiti arapap mo, iti tawen, wino edad, ngay plenanon. Agtalag tayo lahat tao kumakabsat. Ngahan pa'y nga nalpas, iti Apo, kanya tayo. The Lord is not finished with us yet. He will finish us soon. Hindi naman po. Okay? Let us trust in the process of the Lord. Kat agtalag tayo kumakabsat, iti panangidalan na, iti kabaulan na, kan iti kaadda na, iti panagbihag tayo. The empty tomb is not an empty promise kakabsat. Dahito'y kat pamanagnak, iti kabaulan, iti Diyos nga aramidan, iti bihag tayo. Sapay kumakabsat, tas sila lagip tayo, nga dadya pamanagnak, iti Diyos, dadya palting ni Apo Diyos, iti bihag tayo, kut umdasan. Tapno iti kastagat may salakan tayo, kan makapagtultuloy tayo nga agserbi iti Apo. Ado kakabsat, dagiti ng padas ka mangilawalawag iti kina Diyos, ni Apo Jesucristo. Kas kini Tomas, imapay matken kwa, da iti panagduadwa, may papan, kadigiti banag nga impakita, impanaknak,
wenno impakaammo iti Diyos kanya tayo. Ado dagiti rimwar kakabsat nga sayang gusap may papaniti kina Diyos ni Apo Jesus. Ada dati makuna tayo nga ebionism. Nya? Isu dahito yung kakabsat dahito pamati nga ni Apo Jesus katao laang. Panursuro nga imay lang isuna, tapno isuro na dagiti tao no kasatno da nga agbyag iti linteg. Dahito yung kakabsat niya makuna nga ebionism. Adamot kakabsat niya makuna nga adoptionism. Dahito iti pamatikin ni Apo Jesus nga isuna kadawyan nga tao laang, ngam na ikan isuna kadagiti spiritual nga sagot, wenno spiritual nga bendisyon, idi nga nabunyagan isuna. Dahito diya makon ko ng adoptionism kakabsat. Adamot diya makon ko ng modalism. Okay? An nga dagiti models kakabsat, no di kat dadyo modalism, dahito kat dadyo pamati, nga ni Apo Jesus, kat naipadala ang iti Ama, kaniti Espiritu Santo, nagdumadala ang iti tiyempo iti panagparangda iti pakasaritaan. Okay? Agdumala ang iti tiyempo iti panagparangda nga magpadpada damat laang. Nga iti Diyos Ama, kat nagbalin nga iti Diyos Anak, kat iti Diyos Anak, nagbalin nga iti Espiritu Santo. Weno dyan makon ko na nga, oneness kakabsat. Kaya nadamat dagiti mamati iti dositism. Nga dadya kung nadakabsat nga ni Apo Jesus kat agparparang lang iso na nga tao, ngam saan nga tao nga talaga. Dagiti nga rigat kan sakripisyo nga napadasan na, kat agpaiso ngam saan nga importante. Dagiti man kakabsat kat sumagmamanulaan kadagiti rimwar nga panursuro may papan iti kina Diyos ni Apo Jesus. Numan pa'y kakabsat in reveal ni Jesus Christ iti bagina. Kat naisuratan iti Biblia kakabsat. Kat mabasbasan dagiti tao adupay laang dagiti rimwar nga palso nga pamati may papan iti kina Diyos ni Apo Jesus. Isu nga nagasat dagiti han nga nakakita ngam numan pa'y kasta kat mamati latta kenikwana. Manulang dagitoy kakabsat kadagiti interpretasyon dagiti tao may papanti kina Diyos ni Apo Jesus. Iti panangyam amo ni Apo Jesus iti bagina kada tayo akas Diyos kan mangisalakan ket saan kakabsat nga aklunan dagiti adu nga tattao. Adu nga tawen, adu nga henerasyon, adu nga dara, adu nga biag iti naisakripisyo kakabsat tapno iti kasta makadanon iti tiyempo tayo tatta dadji klaro nga panakaawat may papan iti kina Diyos ni Apo Jesus. Sabay ko mga kabsat, tasan tayo nga awan, dato nga kinapudno nga insagot kanya tayo iti Apo. Di tayo kumanga aksayan, dato nga revelation, wano pamaniknak nga inted kanya tayo iti Diyos. Agbalin ko mga silaw, kadagiti dalan tayo, tapno di tayo nga sumyasi iti pagayatan na. Agbalin ko mga pamaregta kada tayo, nang runa no marik na tayo, iti panagkapoy iti pamati tayo. Sapay ko mga kabsat, no dumteng dagiti tiyempo, nga mayaring iti biyag tayo, kadagiti adalan, nga iti dayta nga tiyempo, kat awanan dan iti namnama, kin nagdakiling kakabsat na jibutan, kin amak nga marikniknada, they are very uncertain iti masakbayan. Okay? Sapay ko mga kabsat, saan nga mapukaw, dadya pamati kan panang namnama tayo iti Diyos. The Lord revealed Himself to us. Saan tayo ko mga kabsat, yaksayan dayto. Dayto'y kumaki na pudno, iti mangidalan kanya tayo, tapno iti aldaw, mapanagbiag tayo kakabsat. Adadadya rag-o. Adadadya, nanay kakabsat nga rag-o nga yagna. Iti panakaisalakan ngayon, sagot kanya tayo iti Apo. Kan adadadya pa nagtultuloy tayo. Nganapnuhan iti rambak. Gapo iti yat. Gapo iti parabor. Ngayon sagot kanya tayo. Iti Apo tayo nga. Ni Apo tayo nga. Heso Kristo. No iti dayto nga gundaway kat addan ka iti dakkel nga parikot. No iti dayto nga gundaway kat adda iti dakkel nga krisis nga kaslasan mon nga malaktawan. I hope and pray that this message will become an encouragement for you. Ngay kabil mo itinamnamam iti Apo. No mariribukan tayo. Nuhan tayo nga muni ti aramidan tayo kapsat. Awan sa bali nga pagkaptan tayo. No saan nga iti Apo. Agdulin tayo ko mga kabsat, iti salinong, iti parabor, kaniti ayat na. Dahito man lang kabsat, iti mensahe, ngayon na, iburay kada kayo, iti dahito yung aldaw, at sapay ko iti dahito yung umay manan nga lawas, agtultuloy tayo, nga dan iti narambak, nga puso, bayat iti panagserbi tayo, iti Apo. Thank you so much po. God bless us all.
pantay nga ti pa magibos nga kararag kinti benediksyon kabsat nawata kiti panagkararag tayo. Yaman kami managayat ken mananga siya Dios sa mami nga nailangitan tuloy mi apo iti masidiking ka iti Dios nga gundaway. Yaman kami manano apo iti kastala unay nga panagayat mo iti bawat may sakada kami iti agtultuloy nga panangidalan mo iti panang protektam ken iti pamindisyon o Dios nga ibapay mo apo. Yaman kami dore pa Dios iti mensahe o apo nga nangagan mi yaman kami mapadayawan latta o Dios iti nagan mo wapo kang ronano Diyos iti panangidaydayaw miting ka iti kastuyo Diyos nga kasasado wapo. Lord masidig kami king ka iti dayto nga gundaway karkararag mi apo Lord iti bawat maysa wapo nga salak ni bangkuma wapo kang ronano Diyos iti dayto nga may manano Diyos nga sangon mi wapo nga bagyo wapo dawatan mi iti panalaknib ken panang protektam ken panangilisi mo Diyos iti nyaman nga madi nga mapasama ko apo iti bawat may sakada kami. Mamati kami amay mi nga nasantuan ken manakabalin iti amin o apo Lord nga italek mi lataking ka iti nyaman o Diyos nga mapasamak o apo iti daytoy ugad nga aramid o apo Lord sikang agdo Diyos iti mapadayawan iti bawat may sakada kami o apo Lord magnamnama kami Lord nga adao Diyos iti napintas nga aramida mo apo. Tulungan mo Diyos iti bawat may sakang runan iti amin nga nagdengeg ken nagbuyaw apo iti daytoy Diyos nga aramid tuloy mo Diyos nga bendisyonan iti bawat may sawa apo. Kararagmi o apo duray iti panang salaknib mo to apo iti mga kapadpada so apo ti nyaman nga madi nga re na ano apo iti napisikalan nga bagi kararagmi amami nga nasantuan Lord ngay patay mo latta ko mo Diyos iti man nakabalin ngay mo apo tapno mariknada latta o apo iti panagayat ken nagtultuloy apo nga panangidalan ken agtultuloy Diyos nga panangpaimbag mo apo iti bawat maysa apo. Maminsan no apo mapadayawan latta ugad iti nagan mo maminsan pay ket dumawdawat kami latta iti panalaknib mo Diyos iti bawat maysa kada kami. Lord sikan ugwad iti mapadayawan iti nyaman o Diyos nga aramiden mi talik mi nga do Diyos o apo iti nyaman o Diyos nga aramiden mi talik mi iti naindaklan laon na yung apo nga imam mo apo. Yaman kami maminsan pay bendisyon mo Diyos iti bawat maysa sapay kuma tadda kada tayo amin ti parabor na apo Jesucristo iti ayat iti Diyos ken tagtultuloy nga panakikadwa ti Espiritu Santo dati may maysa nga Diyos iti talo nga persona sulat ako matagtultuloy nga mangidalan nagtultuloy nga gari ken nagtultuloy nga magbendisyon iti bawat maysa kada tayo. Dati word apo iti sangsang kamay sa nga kararagmi itinagan na po mi nga Jesus ken iso nga nangisalakan kada kami ket kunami. Amen.